Populasaun sira iha suku Lisa Dila, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, antuziazmu akompaña prosesu kontajen votus iha sentru votasaun. Válido ba kandidatu número 2. Válido ba kandidatu número 1. Tuir observasaun jornalista, tersa-feira, loron 19, fulan Abríl, tinan 2022, populasaun sira marka prezensa iha sentru votasaun dezde tuku 6 dadeer, hodi ezerse sira-nia votus hahú tuku 7 dadeer-saan. Iha prosesu kontajen votus, hahú tuku 3 loraik, fiskais sira husi kandidatu prezidente José Ramos Horta no Francisco Guterres Lú-Olo observa ho sériu kontajen votus liuhusi boletin de votus. Situasaun seguransa durante kontajen votus kontroladu husi autoridade seguransa CNE, STAE no observadór sira. To'o notísia ne'e publika seidauk hatene loloos totál votus husi kada kandidatu prezidente repúblika. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.